Ƴettuma on téléphone ɗon, wonaa an jeyi. Naa mama fusuɗa anndi mi wolaneno ɗum ɗon ka. Nde mi jonnata ɓe on téléphone. Non. Ko min jonnata. On ɗon mi faalaaka yaa jogo on ɗon ka. Ko no watta téléphone hannde kadi? Jooni non habbo. Daro, bakku memu bafa ngal. Habbilan. Wallinen taw fii téléphone on to. Annda sikkude min miɗo weltani ma. Umma, kono mi bonni. Si a nanii boobo, ko neene woni ɗowdi ɓiɗɗo. Sikkude miɗo weltani ma. Ari udditana mi bafa. Jooni non hay si tawi mi faalanooka yo gardien jo nanu o nanay. Wala, neene, on no waawi. Ko mi inni ma yaa noddu mo fii yo uddutu baafe. O ɓaynaaka yaasi ɗo darotoɗen. Jooni non hiɗa anndi ben maa ko jokki kon. Hiɗa anndi Alajji moƴƴere ko woni e waɗde kon. Ronkaa lan wolande. Min le ko min woni neene maa. Wota lanndo si ko min heɓu maa, ko pellet si ko min heɓu maa. Baaben maa no okki e ndee saare. Hino waɗa o yiilan, o yiyallan, hiɓe mantori jiifa maɓɓe on. Ronkaa lan noddude wolanaa lan. Tawata ko mo mi miijata ko on wolanta lan ko baaben maa jokki kon. A jaaraama. Mama, ɓay, mi wata ukkaade hakkunde mo e papa an de. Kono wolanaa lan. Parce que eɗa anndi baaben maa ko jokki kon. Wata ukkaade hakkunde mo. Kono si a wolanii lan, min nayen ɗi ɗoni gore. Onon tigi ɗo an si mi haalani on haɓay. Hi, min haɓata. On haɓay. Est-ce que wolanɗo lan on mi waɗirii gere? Min ko enen ɗiɗo woni gore. Ko enen woni gore. A faami? Hiɗa anndi baaben maa, min ko barki Allah e min ɓe woni. Hi? On jaaraama. Hi? Jaaraama. Alhaji moƴƴere on gaa. Ardi gaa to. Miɗen anndi si ɓe gaa. Ardir gaa si yewte. Ɓe alaa gaa. An faalnooɗo yiidugol e maɓɓe. Konto ɓe woni, ka on anndaa. Si tawi na tana ɓe waawi lan accirde. No ko kamɓe tigi mi faalaa yiidude. Ɓe alaa gaa, ɓe yalti. Ko kamɓe mi tigi mi faalnoo yiidugol e mun quoi. Min ni ɓe yalti. Ah, onon kadi ko kamɓe abbi ɗon ɗo? Non, mi yii mawɓe cagaaɓe, mi yii mawɓe lanngooɓe, mi yiyaali wa ɓen mawɓe. Kono si mi yii ɓen mawɓe tiinde e taasa, nde mi golla ɓe golle américain, hara na waɗa on. Billaahi wallaahi. Mi hawjanaa ɓe non hannde hay si hara ko honto ɓe woni, hara ko Dubaay ɓe daroyi, ɓe tawtay ɗan ka dambugal maɓɓe ɗo, maa ka nder cour maɓɓe. Parce que mi, ko ɗum woni hakkunde mon? Mawɓe ko kele an non. Kele ma. Kele an. Ɗon ko mawɓe cagaaɓe, mi waataama haalande fii maɓɓe. Onon kan non mi anndi ko fii maɓɓe addi on ɗo, ka aliñi ɗon ɗo, a mbuuɗi susu. Awa mi haalnay on taw. Ka nanduɗon ɗo. Hay si on darike ɗo haa darngal darike, si ɓen mawɓe ari, ko rendez-vous ji an ɗin taw tuma gasi, si naaton nder ga. Ɓay mi anndaa ko ɗum addi, ka yeɗo woɗon susa. Ka yeɗo woɗon susa, o susta yiide mawɗo. Awa min ɓe mawɓe, mi haalnay on taw fii on gooto, fii on anndu heɓon no daroron ngoy. On faami? Ɓen mawɓe taw. Min ko min anndi fii maɓɓe. Sa yi hannde ɓe kolon kala non, ko parce que hari ɓe mari programme e mon. Hari kon taƴƴinii ɓe on haray ko ɗum waɗi si ɓe waɗde ko ɗum waɗde ko. Maa ɗum mi waata arde mi ɗon kaɓi tawde ga ɓe anndi meɗen mari programme. Ɓen tawde soodani lan suudu ndu, o yii suudu ndu ɓe soodani lan, hari ɓe wonni o fii mayru. Ɗum ɗon no feere. Oto alal ngal, ngal ɗon ngal haalaaka. Ko kamɓe kadi inniɗa mi ar men yiida ɓe mari sombuɗi mo ɓe jonna lan. Si tawii non ko fii ɗin hoyɗuɗon arɗon dariɗon, habbiɗon, awa min taw ko tuma ɓe ari men yiidi wo si yiiɗo. Lan faalaa non kadi piyu ngootu si ɓe ari, wonon taw sengo haa mi gayna programme ji an ɗi si aro. Min mi anndaa goy fii mon on. Mi anndaa fii mon de, ko fii hoore an on mi anndi. Voilà. Hatta kan no si ɗon anndi fii maɓɓe, ɗo waawi lan gaynude lan inna ɓe kadi no habbiiɓe. Hoore ko annduɗaa fii maɓɓe kon fow. Hoore ko annduɗaa kon fii maɓɓe fow. Non, no gasa ɓay haray hannde hari ɓe tanƴinori on. Ko ɗum waɗi si ɓe alaa, mi alaa, ɓe alaa lan décrochude. Ko ɗum waɗi. Haray no gasa ko ɓay ɓe tanƴinori on. Ko ɗum waɗi. Ɗen galle le ɓe soodan ma kon to ɗe woni. Ko fii on non? Parce que ay ni lan ɓe soodan ma galle. Mais bien sûr ɓe soodani. Lan hewta non kadi ka lanndoɗaa non. So na ara faala yaade e wonu. Alaa kawɗa. Ay ko be ko si ko ɗum ɗon de, kono ɗum hewtaa to. Alaa ko lanndoroɗaa lan. Question ɓe pose ma jaaboɗaa. Na non an posata lan on question. Ɗa fanɗani on sujet. Na an ko mi woni haalande, ɗa anndi an ɗa fanɗani lan ko mo mi haalde ko mo mi haalani on no ga. Donc laisse tomber, fii Allah, mi faalaaka ya hokko e piiji an ɗi terto, a nani? Voilà, won ka wonɗaa ɗon. Accu wonɗo lanndaade on o lanndo, lanndoree lan gooto gooto mi jaaboo on. Hiɗa anndi kon ko nda yewtude e mum? Mi tefaa bembare. Min ko mo mariage mum o kon ɗo mi lanndii fii mum. Onon ɗo fanɗani lan min. A nani? Voilà. Hey. Allah. Huuɗo ara me manda. Hey. Tada sinanto lekke on de. Wanni o fii Allah ɓarto. Ka baafal ma mi ɓaari. Mi lanndi ma si ko ka baafal ma mi Sa anndaa kon kay. Awa ko min woni ɓeyngu Alhajji. Honno? Ko min woni ɓeyngu makko, première dame on ko min. Alhajji walli julɓe. Alhajji hombo? Ko min woni ɓeyngu makko. A na bife goy rondiɗaa. Ko ɓiɗɗo makko ni. A faami? An non, mi la renti ka boobo. Intérêt kadi. Ko a intérêt. Hay min miɗo heccuma. Mi wowlataa piiji goo ton. Hanɗi feƴƴitama. Ɗo, hey, ɗo ko min jeyi ɗo, ko min anndi fii ɗo. Alla waɗi gorko on no yiɗuma, mawɗo on ko mawɗo ma, ko cagaajo. Accu humpondiron o yaha ko soodan ma ton. Ɗo ko min jeyi ɗo. Ko moodi an non kadi, dewgal sunna e farilla. O jomban hari mi anndaa gorko. A faami? Mi wowlanama ɗum. Lan hersama non. Mi faalaaka ma wowlande ko mi wowlan ma.